Seigneur, mon Dieu, reçois les élans de mon cœur comme un holocauste que te présente ma voix. Cette voix que tu as formée et que tu fais résonner pour qu'elle publie tes louanges. Guéris toutes les puissances de mon âme, qu'elle puisse dire ensuite: Seigneur, mon Dieu, qui est comme toi? Que je ne cesse jamais de te rendre des actions de grâce pour cette infinie miséricorde par laquelle tu m'as tiré de tous mes dérèglements. Fais, s'il te plaît, que je trouve en toi une paix et une douceur qui passent sans comparaison toutes ces fausses paix et douceurs dont j'étais l'esclave. Fais que je t'aime d'un amour ferme et inébranlable, et que je me tienne toujours en ta main toute bienfaisante et toute bienveillante, m'y attachant avec toutes les forces de mon cœur et de mon âme, afin que tu me préserves de toutes sortes de tentations jusqu'à la fin de ma vie. Ô Seigneur, ta grandeur est infinie, et les plus hautes louanges sont infiniment au-dessous de toi. Ta puissance n'a point de borne, et ta sagesse est sans mesure et sans limite. Et cependant, un homme ose te louer. Lui qui n'est qu'une si petite partie de tes créatures, qui est accablé du poids de sa misérable et de sa mortelle condition, et qui publie par cet état si funeste la trahison qu'il a commise, et la justice avec laquelle tu résistes aux prétentieux, oui, cet homme ose te louer. Ô Dieu, qui es-tu? Qui es-tu sinon l'origine et le maître de toutes les créatures? Oui, Seigneur, tu es celui dont la majesté suprême est accompagnée d'une suprême bonté, et qui n'a pas seulement une très grande puissance, mais une toute puissance qui est infinie. Tu es aussi celui qui est très miséricordieux et très juste, et qui étant très présent partout, est néanmoins très invisible et très caché en tout lieu. Et tu n'es pas moins aimable par ta parfaite et souveraine beauté que redoutable par ta force invincible.
Mais quelle proportion y a-t-il, mon Dieu, entre ce que tu es et ce que je viens de dire de toi? Oh mon Seigneur, mon Dieu, ma vie, mes chères et saintes délices, et que dit-on de grand de ta divine majesté lorsque même on en dirait les plus grandes merveilles? Combien donc sont malheureux ceux qui ne parlent jamais de toi, ô mon Dieu, puisque ceux-là même qui parlent le plus sont des muets s'ils ne parlent de toi. Seigneur, tu es l'être suprême et tu ne changes jamais. Le jour présent et qui passe n'est rien en toi, qui est toujours immuable et toujours le même. Et toutefois, c'est en toi-même qu'il passe, parce que tous les temps sont en toi, aussi bien que toutes les autres réalités de l'univers, et qu'ils ne pourraient suivre leurs révolutions ordinaires s'ils ne trouvaient en toi l'affermissement inébranlable de leurs mouvements et de leur cours. Il y en aura peut-être qui ne pourront comprendre cette vérité, mais qu'y puis-je faire? Cependant, que cela ne lasse pas de se réjouir avec moi, et de s'écrier « Quelle est cette haute et ineffable merveille ?» Oui, que ceux-là se réjouissent même de leur ignorance, et qu'ils s'estiment heureux de ne pouvoir te trouver, mon Dieu, puisque c'est en acceptant de ne point te trouver par eux-mêmes qu'en eux-mêmes ils te trouveront. Oui, Seigneur, tu es toujours vivant, et rien ne meurt jamais en toi, parce qu'avant tous les temps, et généralement avant toute réalité, tu es. Et tu es toujours Dieu, et le Seigneur de toutes les créatures que tu as tirées du néant. Car toutes les réalités mobiles et passagères ont en toi une cause qui ne passe point et est immobile. Toutes les réalités muables ont en toi une origine immuable. Et toutes les réalités temporelles et privées de raison ont en toi des raisons vivantes et éternelles. Ainsi, le ciel et la terre te renferment-ils en eux, Seigneur, parce que tu les remplis, ou les remplis-tu de telle sorte qu'ils restent encore de toi après que tu les as remplis, puisqu'ils ne peuvent te renfermer tout en eux? Non, tu n'as pas besoin, Seigneur, d'être contenu par quelque créature, toi qui les contiens toutes. Parce que tu ne les remplis de toi qu'en les contenant en toi. Et tu es tout entier en toute créature. Et tu es tout entier en toute créature, et nulle d'elles néanmoins ne te contient
tout entier. Aurait-il possible, Seigneur, qu'il y ait en moi quelque chose qui soit capable de te comprendre et de te contenir? Mais puisque tout ce qui est ne serait point sans toi, ne semble-t-il pas que tout ce qui est te comprend et te contient en soi-même? Oui, je ne serais point, mon Dieu, je ne serais point du tout si tu n'étais pas en moi, ou plutôt, je ne serais point si je n'étais pas en toi, de qui procède toute créature, par qui subsiste toute créature, et en qui sont contenues toutes créatures.